Bike lahar pati thani o sak derakha khoroksa. Patimung patikha Kodamtola thana bai khopjak Harinasora Dokhin Bagan Transaction amchaio. Baithangni bike twi Harinasora rubber baganni rubber kos drum twlangwi Sorospur rubber somiti o rubber rwnani bagwi thangmani. A jorao no bwskango phai sokphaikha swi masa. Swino banchina thangtani o TR056212 number ni bike lahar patiwi thangkha. Abo bai patima thaino sak derakha bike mothornai Bimol Nath. Buphani mung thwijak Bihari Nath, nok Kodamtola Gram Panchayat ni Pochim Kodamtola sini ward number amchaio. Yang Kodamtola ni hor bwtharnai Brindia rok koktwma manwi patima thaio thangwi bike lahar patijakno khosawi Kodamtola ni Primary Health Center o twlangwi thangkha. Kodamtola Primary Health Center ni sak nainai sak naimani yagulo sawi rwkha, yagra yakung bai thangkha. Haini bai kaham sak naimani bagwi logi logino Silchar Medical College o refer khlai rwkha. Patimani koktwma manwi Kodamtola thana police patima thaio thangkha tei nuknairokni khukni kokno rwksawi cherwi naimungo yapri rwkha. আমরা অফিসে গেছে, খবর, ফোন করছে আর কি। মানে, একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে এসটি পাড়ার এখানে। আচ্ছা, আপনারা নিয়ে আইছেন? কদমতলা এসটি পাড়া। আচ্ছা, ওর নামটা কি পেয়েছেন? যে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, এর নাম হলো বিমল নাথ। আচ্ছা, বাসা কোথায়? বাড়ি হলো ওয়েস্ট কদমতলা, 7 নম্বর ওয়ার্ড। আচ্ছা, যে বাইকটি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, নাম্বার পেয়েছেন? নাম্বারটা তো ওখানে আমরা তাড়াতাড়ি আইসা পড়ছি, বাইকটা নিয়ে গেছে। কে সাথে অ্যাক্সিডেন্টটা হয়েছে? নিজে নিজে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে।